March ni 20 zaanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tu zaanglei kan ruah ding pawl he Min Aung Hlaing le Russia i ton hnu in Russia nih Min Aung Hlaing nuclear bomb sak ser ding in san a thutpiak i min a thutpiak timi pawl kha ka rak chim cang. Mah kong he pehtlai in Naypyidaw Kawlram Naypyidaw khuakam ah Min Aung Hlaing nih tu bomb ser ding kong a buaipi cuahmah ti lio timi thawngpang kan theih. Cun a pahnihnak ah tuzaan lei kan chim dingmi cu Falam dirhmun zeitluk in dah bomb a kah hna i an dirhmun zeidah a lawh timi pawl. Cun Chinmi kanmah Chinmi Mizoram ah siangkaimi chikkhat nuamnak a va a kalnak ah ti a pammi a nunnak liam timi zong kha tuzaan lei ka van langhter chih lai. Cun Rakhan AA rithaisii an tleipiak timi kha thawng kan theih. Mah kong zong kha tuzaan ah hrilhfiahnak ka van tuah chih lai. Cun atu CICNCC le Chinland Council, Chin Brotherhood kan lak remdaihnak ser hnu ah ramdang lei ummi an hruaitu cheukhat he tonbiaruahnak an ngei i CC le CB karlak remdaihnak ser lio ah aa telmi Home Minister zong Chin Brotherhood lei nih an ton timi kha tuzaan lei ah fianternak ka van tuah chih te lai. Ok, thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantuk in nifatin Laiholh tein thawngpang theih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah. A ruang cu subscribe na tuah lo ahcun voikhat hnih lawng na hmu lai i a tlau peng lai. Subscribe na tuah ahcun na phone notification lut peng lai i zing he zanlei he YouTube ah thawng ka chiah bak i thawngpang na ngai khawh peng ve lai timi kha biahmaiṭhi phun ah van chim chih ka duh. Asiah cu thawngpang chuang ka lut colh lai i pakhatnak ah Falam kahdohnak hi zeitluk in dah a fah tiah cun hruaitu hna nih an chim ning cun nikhat ah hin a tlawm bik bom voi za le voi 60 a kan thlak i atu sac ralhrang nih an zuam cuahmah mi cu CB nih an lak ciami Falam khua chung i atu siseh Ṭakongpi chungah ummi bunker cheukhat siseh cun Falam khua chung i hmunhma CB le ṭangṭi phawi nih an lak cangmi pawl kha meuhlan nih lak ṭhan ding in a zuam cuahmah lio si i biatak tein cunglei he tanglei he ṭhuat ve hna timi kha thawngpang kan theih. Bom zong ceilak a thlak hna i a tlawm bik ning kha ta voi za le voi 60 160 hrawng bom a thlak hna timi kha thawng kan theih i Vanlawng hi cat loin pehzulh in Falam khua chung a rak kai i a ra lut timi kha thawngpang kan theih. Atu ni atu an dirhmun ning zoh zoh ahcun Falam hi tlawmpal ca van rau pah rih ko lai ti ka ruah keimah le kam in ka hmuh ni ah. Cu a ruang cu cunglei kahdohnak sac ralhrang nih an tuah tuk. Kale zong hriampi a rak kah, Hakha zong hriampi Falam khua chung a kah. Cu lawng si loin CB lei zong hliam tuarmi tam ngai an um cang timi kha thawngpang kan theih i zei si poah ah Falam an tei khawhnak ding caah mipi zong nih thlacam bawm hna usih law dirkam hna usih. Zei si poah ah CB cheukhat nih CC supporter maw CNFA an soisel zongah Khrihfa nan sinak kha thlau hlah ung law Bible zong na ral cu va daw ti kha si i anmah nih ral na ser hna zong nanmah nih na innpa va daw ti kha si i CNDF pawl cu atu Khrihfa zong an si cun Chin sawsawh an si lo Laimi an si bantukin dirkamtu i zuam cio hna usih law ṭanpi ko hna usih. Unau kan sinak le innpa kan sinak le Laimi kan sinak cu harnak kan ton caan ah hin a lang awk si timi zong kha chim chih ka van duh. An pu le pawl pakhat hnih nih online chung a herh le herh lomi CB le CC supporter i fuat ding bia an chimmi ruangah i fuat tuk zong kha za cang ko seh law. An purpawh bia chim ka cu a si kho ahcun CB supporter hna zong nih an ka cipter cang hna la ṭha timi kha ka van chim chih duh. A ruang cu anmah nih CNFA an fuat ruangah an ralkap hna thinlung chuah thisen an rawn ding a si lo. Anmah nih an fuat sile dai tein fuat ko hna seh. Anmah nih CNF CNA an ral ruangah le CC supporter an rem lo ruangah CB Ralkap dihlak le CNDF ralkap dihlak mipi nih fuat ding an si lo. A herh ah a si khawh ahcun an pu le paw bia chimmi lulak kha cu ngaihpiak hlang law aw chambau nan ngei ko hin ta timi tu ka hmuhpiak hna usih timi kha tuzang le ah Falam operation koi pehtlai in tlawmpal van chim chih ka duhmi a si. A pahnihnak ah cun zeidah a si ti ahcun Mah kong he pehtlai in atu ka chim dingmi hi Rakhine AA he BBC News le Irrawaddy News nih cun ṭha tein Mirang ca he Kawl ca he an ṭial. Zeidah an ṭial tiah cu Rakhine AA drugs timi sii ṭhalo bank te pawl zuar ah an thlak i Kawlram le Rangoon le Malaysia ramri karlak tiva cungah sii ṭhalo an zuar i dothlennak ah mah bantuk hin hman timi kha thawngpang kan theih. I mah kong he pehtlai in Rakhine lei nih cheukhat nih cun kan kanmah kan si lo, Min Aung Hlaing nih a kan puhmi si ti phun an chim. Zei si poah ah Rakhine cu a hlan lio tein sii ṭhalo a zuarmi le drugs a zuarmi cu an si peng ko. I an hriamnam le an thilri vialte khi nan theih bantuk in annih cu drugs in bank te pawl in an cawkmi le an dirmi si tikah khan atutan media chungah a lar ngaimi BBC News BBC News le Irrawaddy News nih a chimmi le a ṭialmi he thawngpang dik lo a si lai ka zum lo. A ruang cu BBC News le Irrawaddy News pawl khi a dik ngaimi si. Ṭanhlei ngeingai in zei ka ti lai a chimmi an si lo. Ṭha tein fact an hmuh hnu ah le evidence le proof ṭha tein an ngeih hnu lawng mipi sinah thanh tawnmi an si i atutan AA pawl CB he atu raldoh ṭi cuahmah mi Chin ram ah buainak ser cuahmah mi AA pawl le Chin mipi a kan that cuahmah mi le kan ram a fir cuahmah mi AA pawl a si ṭhalo an zuar timi kong he pehtlai thawngpang kan theimi he thawngpang dik si ko lai tiah keimah le kam cu ka ruah i zei si poah ah mah kong he pehtlai in online so ka van ṭial tiah cheukhat nih AA nan dirkamh. Dirkamh ding nan si lo. Rakhan AA khi lawlaw seh ral kan dopi nan ti a kan dopi lo. Kan ram khi fir aa tim mi si mipi nan fian a hau. Kawlrampi ah thil ṭhalo a tuah. Rohingya mipi a tha hna nawn hna. Chinram ah Chin mipi ah kan tha kan nawn. Kan ralkap vialte an tha hna. Kan mipi zong an tha hna. Kan inn le kan lo kan biaknak zei kan rel piak lomi Rakhan he ra ṭan peng hlah u timi kha tuzang lei ah van chim chih ka duh i mah bantuk thil ṭhalo a tuah cu mah mi dothlennak a thiang lomi dothlennak a tel a telmi zum lotu Rakhan pawl nan ṭanmi nih khan nan ca ṭhathnemnak zeihmanh chuahpi dah lo timi kha tuzang lei ah van chim chih ka duhmi a si. Okay, pathumnak zeidah a si ti ahcun Mizoram ah siangkaimi Lapan chung ah ummi Kawlram Kale Lapan chung ah ummi kan naupa Eliza Lalnunhlim Hlima cu Aizawl in Ṭio Ṭio nan thei ko lai Ṭio cu atu CC ralkap nih Myohlan kut an lak cangmi Rikhudar Ṭio ah khin a van tlawng. Ka le khi a van tlawng i a hawile pawl he Ṭio tiva ah khawl ding an va kal. Ṭio tiva khi a nganmi si lo a fate a si. Ni a ni a van chia i ZCB ZCB nih thase a lak tawnnak thase a lak tawnnak hmunpi a khuarnak pi ah ti ai dil. Ai khawlnak ah ti fate ai khawl ko nain mah ZCB nih ti a lak tawn ZCB nih thase a lak tawnnak hmunpi chung khur chungpi ah kha tla i zanglei nazi pahnih hrawng ah nunnak a liam timi ka thawngpang kan theih. Atutan kan ram a ṭhat lo ruangah siseh cun kan ram ah siangkai awk ṭhat lo ruangah India ram Mizoram ah siangkai ding rami kan naupa vanchiat ah hin bantukin ti chungah tlakmi thawngpang kan theih tikah ngai a chia ngaingai i lung a nuam lo ngaingai. Mah kong he pehtlai i hmailei ah midang zong ṭio lei ah nan kal ah siseh, Zokhawthar ah nan tlawn ah siseh fimkhur te um cio hna u law ralring te um cio hna u. Ṭio ti pawl khi atu nai ka chim bantuk in ZCB ti pawl nih thasia laknak le cawlung ti pawl an laknak tampi a um. Ti fate ah ti a luam te khi a fate ko. Furpi dah ti lo cun ṭhal ah cun a fate a fate kan ti ko nain khur tete umnak tete tampi caah hmailei ah tutan kan naupa nunnak a liammi zong hi hmailei ah mipi tampi nun a kan cawnpiaktu thil pakhat a si ve caah fimkhur i zuam hna usih timi kha van chim chih ka duh. Mah kong he pehtlai in tutan nunnak a liammi Eliza kan naupa nih a kaltakmi miphun le chungkhar Pathian tu nih rak kan hnem sehlaw, hnem hna sehlaw, atu a zirtu thiam hna seh timi kha tuzang le chim si ka van duh i an chungkhar ca zongah thlacam ra bawm cio hna u law nan umnak cio in Pathian sinah Pathian nih an thinlung an hnem cio khawhnak hna ding caah thlacam ra bawm cio timi zong kha kan naupa tutan nunnak liammi kong he pehtlai in van chim si ka duh. Okay, a pathumnak ah cun zeidah a si ti ahcun Atu tiangah Myo Hlan kan dohnak ah hin NUG i rian a ṭuan cuahmahmi kan pu pakhat a simi Pu Ro Ding An nih a chim ning ahcun Myo Hlan hi zakhat ah 55 kanmah nih kan tei cang. 55 zakhat chungah 55 hi mipi ralkap nih kan control cang i mipi nih kan uk cang timi kha mipi sinah theihternak a tuah. Mah kong he pehtlai i amah lila nih aa theimi a sin si lo cu ka thei lo nain a chim dah ning kha cu mifim thiam hna nih research an tuan ning ah le atu lio kan dirhmun an zoh tikah zeitluk in dah hmai kan fon cang i zeitluk dah Min Aung Hlaing kan tei cang timi research an tuah tikah zakhat ah 55 hin cu mipi ralkap nih hmunhma kan control cang i kan lak cang timi kha thawngpang mipi sinah an thanhmi si. Mah kong he pehtlai in chim ka van duhmi cu teinak lei kan pan cuahmah cang ko. Min Aung Hlaing nih atu ah teinak lei kan pan cang hmun kip ka kip ah Russia siseh, India siseh, Taluk ah siseh hriamnam zeitindah ka lak khawh lai i cunglei in ka do kho hna lai timi a timhtuah cuahmah lio a si. I zeiruang dah mah bantuk timhtuahnak ngei ti ahcun Kawlram chungah hriamnam siseh, ralkap thazaang siseh a dar cang i mipi nih kan control thluahmah kan tei cang kan tei tuk cang timi kha a fiang. A fiang caah hmunkip kaa kip ah Min Aung Hlaing bawmnak a hal i Taluk sin zong leiba tampi a ngei timi zong kha tuzaan lei ah chim chih ka van duh. Nan lung dong hlah seh, teinak lei kan pan cuahmah ko timi kha tuzaan lei ah van chim chih ka duh. A panganak ah zeidah a si ti ahcun Min Aung Hlaing nizan ti nih ka van chim cang bantukin Min Aung Hlaing le Russia President Russia President a ton lio ah Prime Minister nih Min Aung Hlaing Kawlram chungah bomb nuclear bomb ser kho ding in nuclear bomb a fami panga ser kho ding in san a thutpiak i min a thutpiak timi kha ka rak chim. Mah kong he pehtlai NUG nih a duhlonak a langhter ve ko. Asinain Min Aung Hlaing nih kalpi chih aa tim timi thawngpang kan theih. Naypyidaw Naypyidaw tu sac ralhrang hmunpi a umnak i Naypyidaw khuapi a kiangkam cio ah khin nuclear bomb ser ding he pehtlai in zohfelnak zong a ngei cang timi kha thawngpang kan theih. Asinain atu mipi ralkap Naypyidaw khua chung an lut thluahmah ve cang i mipi kan thinphannak um lo. A ser zong a ser zong a ser man bal la lo i a ser man zong Min Aung Hlaing nih zei pipa tuah kho ti la lo. Mipi nan lungre thei hlah seh. Min Aung Hlaing nih nuclear bomb ser ding in sernak ding hmunhma Naypyidaw khuapi khuangkip ah khi a ki lei ah zohfelnak a ngei a tuah ti timi ruangah khan nan lung ra rawk hlah seh timi zong kha cachi kan duh hna. A donghnak bia cu zeidah a si ti ahcun CC le ICNCC, CB kan lakah tonbiaruahnak an rak ngei i CNC Chin National Council timi an rak dirh. I darap an rak suai i ramdaihnak tuah ding in timhtuahnak an ngei. Mah kong he pehtlai in CB lei an hruaitu pakhat a ra tlung ti thawngpang ka theih i mah mipi nih theih a herh ko rua tiin ka ruah caah minthang le milar pakhat si ve caah ka van chim chih lai i zeiruang dah si tonbiaruahnak kong he thil a kalmi si caah khan chim a hau. CC lei zong an um ah cu ka chim ve ko lai. Mah ka chim ruangah hin CB lei supporter zong nih phundang rak ka ruat hlah timi ka kan nawl hmasa duh hna. US citizen a si a si a simi Reverend Hre Mang cu India ram ah a tlung. Atu India ram ah Aizawl khuapi ah a um i CC le ICNCC karlak remdaihnak kong he pehtlai in a kan hruaitu Mizoram Chief Minister in i Advocacy Teams for Peace a va ton hna. A va ton hna a va ton hna a va ton hna hnu i leader a simi ex CM Lian Luai Lian Luai Ngawn pa kha nan thei ko lai Lian Luai atu lio ah CB lei ah an lu si ve mi Lian Luai le Revelation lio i swimming pool tel in White House inn ṭha taktak a ngeimi amah nih caan ka kuat nei maw a ngeimi White House a ngeimi Salai Peter Thang zong tonnak a ngei i CNO Vice President Salai Peter Thang he zong tonbiaruahnak an ngei. Salai Peter Thang he amah ṭial dan in cu Salai Peter Thang khi a min taktak si lo i a Falam min cu Lal Than Cuang tiin an ka kuat ni si. Amah he zong tonnak an ngei. Cun Run Rohan Cuang timi pa he zong tonbiaruahnak an ngei. Cuangpi zong a tawn timi kha thawngpang an ka theih ning thawngpang tuzang lei ah ka sinah phanmi si. Mah kong hi pehtlai zeidah chim ka van duh ti ahcun amah le kam cu tonbiaruahnak a ngei i cun CC he le CB karlak ah remdaihnak ser ding in a hruaitu hna atu Chief Minister hna va tonmi hi zeidah ruang si hna ti cu kan thei lo. Mah kong he pehtlai CC lei cu tonbiaruahnak a ngeipi hna lo i atu tiang cun CC he tonnak zong a ngeipi hna lo timi kha Dr. Hre Hre Mang he kong he pehtlai in thawngpang kan theih i a zeisat dah tuah timi zeiruangah dah Home Minister a va tawn timi zong cu sullam zeihmanh kan thei rih lo i thawngpang fiang zeihmanh kan thei rih lo. Mah kong he pehtlai in keimah zong nih Mizoram lei rian ngeitu chim tawn khawh pehtlaih khawh kaa zuam te hna lai i mipi sinah fiang deuh tein thawngpang kan thanh khawh te thanh khawh ka van i zuam te lai timi zong kha tuzaan lei ah chim khawh ka van chimh chih duh. Asiah cu tuzaan lei kan ruah khomi cu mah vial kha seh law Hakha le Thantlang lawlaw seh update awk um lo. CC operation lawlaw seh an i din le an thawk ṭhan colh lai timi zong kha chim chih ka van duh. Okay, kan YouTube channel subscribe tuah lomi nan um ahcun tuah ve dingin kan sawm hna. God bless you all up here.